ko, ṭhu ko, ṭhu ko. Na sunghnak kha a fak a fak ngai ka si. Cu ruang khan kan umnak zawn le Farm Chin Baptist Church, right? Hika le an char pengmi le artist lo ma. Si. So punishment arti a tala hau. Arti pum hi van lam han. Na mi hman poi. Ha? Ha, an ngan bak mi ne put te. Ah, sia. Ha. The punishment the same time bak ah khan nan chal ve arti nan khuai la. Yeah. Tissue ready kan chiah piak kha. Atu dek ka pahnih nak ka si ko ah. Silo, mere ka tei deuh ko. Mit chim deuh tuah sil kha le. Mit ma nan chim ko koi lo. Kan te ma thom hat. An la zong ngat khoi khok cu. Ni zui zui te to hala mu an lak le. Zau social media Laitlang lei ei awk hmanh an ngeih lo ah pastor pawl arti an pam ti la. Nan post la ma cu. Post la post la. Keimah keimah nih ka post la. TGM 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 ah. Ah. Na takin like this. Ti khin na ti la mo. Ah, kan ka ti la ka ti ve la. Ka ti ve la at the same time. Siapa te siapa te ani chal chu na ngan lo reng a chal kau tu khi na du nang phun po ah. At the same time, okay? Arti hi kale cu na khui kho lo, so kale si hau mu. Like this. Tlawmpal cu khan luat tar ta la mu nan hmai ah khan nan hmai nan piak ko la. Sila, one, two, three, nan count ta le. Okay, call la, call la. Akwai lo wal te pakhat. Nan akwai ko la, akwai trust me. Koi lak nan chuah la cu. Ni yu yu artist lo cu. Okay. Don't worry. Kha, 3, 2, 1, go. Bawipa nih chuah pe. Tissue, tissue. Watermelon an sung le. That's a good game. Hey, guy. A donghnak cem ah nan tuahter ding hna si cu now they gotta change. A donghnak cem tuah ding si cu tu cu nan theng cang lai hi. Na cal cu miss ding a ngah lo cu. Oh my god. Fak maw? Fak lo. Fak lo ti. Fak la. Ya ya, bola ka fak tissue.